txiv huab tais zaj laug ntsuab. Hnub no kuv tuaj kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ntau thiab, tiam sis mas tus ntawm no yog kuv tus phooj ywg ib tug me tub xeeb ntxwv. Qhov uas hnub no wb tau tuaj ntawm no ces twb yog wb xav tuaj thov koj coj kuv tus me tub xeeb ntxwv ntawm no mus rau saum qaum ntuj no. Ub, me tub, tus tub hluas ntawm ko yuav mus rau saum qaum ntuj no, es yog nws muaj hauj lwm dab tsi mus rau saum qaum ntuj mas? Ub, txiv huab tais zaj laug ntsuab, twb yog hais tias tus tub no nws yuav mus nrhiav nws txiv rau saum qaum ntuj xwb. Yog li ntawd koj yog tus uas mus tau rau saum qaum ntuj, thiaj li tuaj thov koj pab coj nws mus rau saum qaum ntuj no. Ub, me tub zaj, ntshe kuv yuav coj nws mus tsis tau rau saum qaum ntuj pob. Txiv huab tais zaj laug ntsuab, yog vim li cas koj ho yuav coj nws mus tsis tau mas? Koj twb yog tus mus tau rau saum qaum ntuj ne. Me tub zaj, yog kuv mus mas kuv yeej mus tau kawg, tiam sis mas yuav kom kuv coj ib tug neeg twg mus rau saum qaum ntuj, txawm hais tias kuv yuav coj tau los mus txog rau saum rooj ntug, lawv yeej tsis tso cai rau tus tub ntawm ko mus rau saum qaum ntuj li os. Txoj kev yuav mus rau saum qaum ntuj yuav tsum yog tau kev tso cai los ntawm huab tais qaum ntuj mas lawv thiaj li yuav tso cai mus rau saum qaum ntuj tau. Yawm txiv zaj laug, txawm hais tias koj yuav coj kuv tsis tau mus rau saum qaum ntuj los tsuav koj ho coj kuv mus txog rau saum rooj ntug, kuv mam li mus kuv xwb los yeej tau kawg os. Me tub, thov txim ntau nawb, kuv laus lawm, ntshe kuv yuav tsis muaj zog es koj mus txog rau saum rooj ntug lawm os. Tiam sis mas tseem muaj lwm txoj hau kev thiab, yog hais tias li cas los koj yeej yuav mus rau saum qaum ntuj xwb ces kuv mam li qhia txoj hau kab hau kev rau koj es koj mam li mus. Tiam sis mas yog mus txoj hau kev no ntshe yuav tau siv sij hawm li peb lub hlis mas koj thiaj li yuav mus txog rau saum qaum ntuj nawb. Huab tais zaj laug ntsuab, txawm hais tias koj yuav coj kuv mus tsis tau rau saum qaum ntuj los yeej tsis ua li cas los mas, tsuav yog hais tias koj qhia tau txoj hau kab hau kev rau kuv xwb, ces kuv mam li mus kuv los yeej tau. Txawm yuav siv sij hawm los kuv mam li ua siab ntev mus os. Me tub, yog hais tias li cas los koj yeej yuav mus xwb ces kuv mam li qhia rau koj. Koj yuav tsum tau mus ntsib tim tswv dav dub dav li nceev, nws yog ib tug uas niaj hnub niaj hmo mus nqaum paj nqaum nruas nyob rau saum qaum ntuj. Yog li ntawd, koj tsis tau taub ntawv tso kev tso cai mus saum qaum ntuj ces koj mam li nrog nws mus hais tias koj yog nws tus tub txib, es nws txib koj mus pab tes pab taw rau nws rau saum qaum ntuj xwb no, mas koj thiaj li yuav mus dhau rau saum qaum ntuj tau nawb. Huab tais zaj laug ntsuab, yog li ntawd yawg dav dub nyob rau qhov twg os? Thiab tsis tas li ntawd kuv twb tsis paub nws, nws los tsis paub kuv, es nws puas yuav kam pab kuv mas? Me tub, koj mus ces koj hais tias kuv yog tus hais kom koj mus ntsib nws no, es mus thov kev pab ntawm nws. Hais txog qhov nws yuav pab koj thiab tsis pab koj ntawd ces nyob rau ntawm koj lub peev xwm seb koj puas muaj peev xwm hais tau nws kom nws pab koj xwb. Hais txog yawg dav dub qhov chaw nyob ces yog nyob puag saum roob peb ceg theem kawg nkaus na me tub. Koj yuav tsum mus kom txog saud, txawm yuav muaj dab tsi khuam tes khuam taw los koj yuav tsum hla kom dhau mus kom txog nws qhov chaw nyob, thiab koj yuav tsum tau mus thov nws. Nws kom koj ua li cas ces koj yuav tsum tau ua raws li nws siab nyiam mas nws thiaj li yuav kam pab koj na. Ua li ntawd los mas, txiv huab tais zaj laug ntsuab, kuv ua koj tsaug ntau ntau nawb uas koj tseem qhia txoj hau kab hau kev rau kuv. Tsis ua li cas los mas me tub, kuv los tsis muaj peev xwm pab tau koj lawm ces koj mam li mus raws li koj lub peev xwm na. Kuv vam hais tias koj yuav mus tau saum qaum ntuj raws li koj lub siab xav os. Lub zos ntawm no ces txawm yog lub zos uas thaum ntawd koj nyob ntag los? Aw, yog lawm los mas me ntxhais. Lub zos no ces txawm yog lub zos uas puag thaum ntawd kuv tsis tau mus yuav me tub puas kheej txiv es kuv nyob ntag os. Los, Hauj, tab sis koj twb mus ntev tag npaum li no lawm, es niam tais thiab yawm txiv nkawd puas tseem nyob rau hauv zos no lawm mas? Me ntxhais, qhov ntawm ko kuv los kuj tsis paub li thiab os. Niam thiab txiv nkawd hais tias tau ntev niaj ntau xyoo no, nkawd yeej tsis hnov xov hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd li lawm. Tab sis li cas los kuv twb rov qab los lawm ces kuv thiaj li kom koj nrog kuv wb tuaj seb puas ntsib kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm xwb os. Txawm hais tias yuav ntev npaum li cas los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem muaj txoj sia nyob, tej zaum cov neeg zej zog lawv yeej yuav tsum paub, wb mam li mus noog cov neeg zej zog. Ua li ntawd los mas phauj, yog li ntawd ces wb mus noog tus niam tais puag tod seb nws ho puas paub os. Ua li ntawd los mas me ntxhais. Niam tais, koj nyob hauv tsev xwb los? Nyob hauv tsev xwb los mas me ntxhais, neb tuaj los? Aw, wb tuaj kawg los mas niam tais. Ua, me ntxhais, tsis tau pom neb dua li, es neb nyob qhov twg tuaj na? Thiab tsis tag li ntawd los neb tuaj mus hauj lwm dab tsi os? Niam tais, twb yog hais tias kuv yuav tuaj nrhiav Tub Li nkawd ib niam txiv, yog li ntawd tam sim no nkawd puas nyob rau hauv zos no lawm na? Ua, me ntxhais, koj tuaj nrhiav Tub Li no es hauv peb zos no muaj ob peb tug Tub Li diam, seb koj ho hais tus twg xwb. Niam tais, kuv tsis paub hais tias hauv nej lub zos no muaj tsawg tus Tub Li os, tab sis tus Tub Li uas kuv tuaj nrhiav no, tsis tag li ntawd los nkawd ib niam txiv tsis muaj me nyuam li na, es koj puas paub nkawd lub tsev nyob rau qhov twg os? Ua, me ntxhais, koj hais li ntawd ces tej zaum yog Tub Li Tub Ceg nkawd ib niam txiv xwb os. Nkawd tsis muaj ib tug me tub me nyuam li es, tshuav nkawd ob niag laus xwb. Yog li ntawd nkawd mus nyob puag pem kaum hav pem los me ntxhais aw. Los, li ntawd ces ua koj tsaug os niam tais. Tsis ua cas li los mas me ntxhais aw, kav tsij mus seb puas ntsib nkawd ib niam txiv lawm os. Me ntxhais, neb tuaj los? Aw, wb tuaj kawg os yawm txiv. Koj puas yog Tub Li ne? Aw, kuv yog kawg los mas me ntxhais aw. Es neb muaj hauj lwm dab tsi os? Thiab neb yog leej twg os? Txiv, kuv twb yog Paj Ntsha ne. Kuv thov txim os, qhov uas kuv cia kuv niam neb nyob txom nyem ntsuav zoo li no. Me ntxhais aw, koj hais tias koj yog me ntxhais Paj Ntsha no, tsis yog pob. Me ntxhais Paj Ntsha nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm ne. Tej zaum koj nkag siab yuam kev lawm xwb os. Txiv, kuv yeej yog Paj Ntsha tiag tiag li os, kuv tseem muaj txoj sia nyob. Me ntxhais, yog tiag los dag na? Puas yuav yog kuv tus me ntxhais tiag? Koj niam, koj niam, tsis txhob rawm maj ua hauj lwm hauv koj, tuaj nroom no saib seb. Tus me ntxhais no nws hais tias nws yog wb tus me ntxhais Paj Ntsha no na. Ha, koj txiv, koj hais tiag los dag na? Me ntxhais, koj hais tias koj yog wb tus me ntxhais Paj Ntsha no los? Yog kawg los mas niam, kuv ces yog neb tus ntxhais Paj Ntsha os. Kuv ncaim neb mus tau 17 lub xyoo no, es kuv txiv neb puas tseem noj qab nyob zoo os? Me ntxhais, niam nim xav hais tias ntshe kuv tus me ntxhais tag lub neej txoj sia lawm, ntshe lub neej tiam no yuav tsis tau ntsib koj ntxiv lawm no. Ua li cas hnub no ho rov tau ntsib kuv tus me ntxhais, es yog tiag los yog npau suav? Niam, yog tiag tiag tsis yog koj npau suav. Kuv rov qab tuaj saib kuv txiv neb os. Me ntxhais, es peb twb tuaj nrhiav koj, es twb pom koj tag lub neej txoj sia lawm ne, es yog li cas tiag koj ho rov qab los tau os me ntxhais? Txiv, yog hais tias yuav piav txog tej ntawm koj mas ntev heev li os. Cia peb mus rau hauv tsev tso, kuv mam li piav rau kuv niam neb mloog kom tag txhua tsav txhua yam os. Ua li los mas me ntxhais, los hauv tsev os, los hauv tsev, muaj dab tsi koj niam peb sawv daws mam li tham hauv tsev no. Niam, kuv muaj ob peb lo lus xav nrog koj tham os. Me tub, koj muaj dab tsi yuav nrog niam tham yeej meem hais los los mas. Niam, tam sim no xib fwb los twb tau tso wb tseg lawm, ntshe wb yuav nyob tsis tau rau ntawm thaj chaw no lawm os. Yog li ntawd wb yuav mus nyob rau qhov twg, thiab thaum twg wb mam li yuav mus nrhiav kuv txiv os niam? Me tub, tam sim no xib fwb twb tso wb tseg lawm. Tsis tag li ntawd los ob niag dab ntawd twb los nyob rau tod lawm, ntshe wb yuav nyob tsis tau rau ntawm thaj chaw no lawm os. Li cas los tam sim no koj twb loj tiav txiv lawm ces cia wb mus nrhiav koj txiv os. Ua li ntawd los mas niam, tiam sis mas tam sim no tshuav ib qhov teeb meem uas kuv tsis tau qhia rau koj, kuv xav qhia rau koj, seb koj ho yuav hais li cas niam. Me tub, tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab os? Niam, kuv tsis tau qhia rau koj paub xwb, qhov tseeb tiag lawm, thaum kuv coj Zuag Paj ntawd los, wb twb tau ua nkauj ua nraug. Yog li ntawd tam sim no Zuag Paj nws twb xeeb kuv tus me nyuam lawm. Tam sim no huab tais zaj ntsuab yuav kom kuv nrog Zuag Paj mus ntsib huab tais zaj ntsuab no, es koj xav li cas xwb? Tsim nyog wb yuav mus ntsib huab tais zaj ntsuab los wb tsis mus os? Ua, me tub, yog ua li cas twb muaj tej teeb meem zoo li no, es koj ho tsis qhia rau niam mas? Tam sim no huab tais zaj ntsuab twb paub txog lawm, tsam huab tais zaj ntsuab ho yuav ua phem rau koj ne. Niam, kuv thov txim os, uas kuv tsis tau qhia rau koj paub hais txog ntawm Zuag Paj wb os. Tiam sis mas koj tsis txhob poob siab thiab. Tam sim no Zuag Paj hais tias huab tais zaj ntsuab nws twb nkag siab lawm, nws yuav tso Zuag Paj wb los nyob ua ke. Yog li ntawd, zaum no Zuag Paj thiaj li tuaj ntawm no kom kuv nrog nws mus ntsib huab tais zaj ntsuab no. Me tub, tab sis niam ntshai tsam ces lawv lam ntxias kom koj mus es lawv yuav ua phem rau koj xwb ne. Niam, tiam sis mas yog hais tias Zuag Paj twb muaj kuv tus me nyuam lawm ces txawm li cas los kuv yeej tau mus thaj tsob. Txawm hais tias huab tais zaj ntsuab lawv yuav rau txim li cas rau kuv los kuv yeej yuav tau mus lees kuv lub txim os. Me tub, li cas los tam sim no xib fwb twb tsis nyob lawm. Yog hais tias koj mus lawm thiab ces tshuav niam ib leeg lawm xwb, ces cia niam nrog koj mus thiab. Txawm hais tias huab tais zaj ntsuab lawv ho yuav rau txim los rau txim rau wb ob leeg, ho yog hais tias huab tais zaj ntsuab lawv ho tsis rau txim rau wb los es ntxhais Zuag Paj neb thiaj li yuav tau nyob ua ke os. Ua li los mas niam, yog li ntawd ces kuv mus hais Zuag Paj nkawd peb mus ntsib huab tais zaj ntsuab. Me tub Puav Pheej, tam sim no kuv twb rov qab coj koj los txog rau saum yaj ceeb no lawm ces koj mam li mus nrhiav tim tswv dav dub nawb. Ua li ntawd los mas yawm txiv zaj laug, yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau ntau qhov uas koj tau pab kuv zaum no. Tsis ua li cas los mas me tub, kuv yeej xav coj koj mus nrhiav kom tau tim tswv dav dub heev li, tiam sis mas yeej vim yog tim tswv dav dub thiab peb cov nab zaj no yeej ib txwm ciaj yeeb ncuab los lawm. Peb thiab lawv ces yeej sib pom tsis tau li. Yog hais tias sib pom thaum twg ces lawv yeej yuav muab peb coj mus ntxuag cawv xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav tsis muaj peev xwm coj koj mus ntsib tim tswv dav dub os me tub. Tsis ua li cas los mas yawm txiv zaj laug, koj twb pab kuv, coj kuv hau kab hau kev mus ntsib huab tais zaj ntsuab lawm, nws twb qhia txoj hau kab hau kev rau kuv lawm ces li no xwb kuv yeej zoo siab lawm os. Zaum no kuv mam li mus kuv los yeej tau kawg, tiam sis mas lub roob tsua peb ceg ntawd nyob rau qhov twg kuv twb tsis paub li, es kuv yuav ua cas mus nrhiav tau os? Me tub Puav Pheej, hais txog qhov chaw ntawd xwb kuv yeej paub zoo kawg. Txawm hais tias kuv yuav tsis muaj peev xwm coj koj mus los kuv mam li siv kuv tes hwj huaj coj koj hau kab hau kev mus kom txog qhov chaw ntawd os. Ua li los mas yawm txiv zaj laug, yog hais tias hnub twg kuv mus nrhiav tau kuv txiv lawm, kuv mam li tuaj ua koj tsaug kom tsim nyog. Ua li los mas me tub, kuv paub hais tias koj mus zaum no yuav muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam rau koj. Tej zaum koj yuav tau siv koj tej txuj ci kom kawg, koj thiaj li yuav mus txog rau puag saum tim tswv dav dub nawb. Ua li los mas yawm txiv zaj laug. Me tub Puav Pheej, koj txawm lub lwg dej no mus na. Yog hais tias thaum twg koj mus mus es lub lwg dej no ploj lawm ces thaum ntawd yog txog lub roob peb ceg lawm os. Ua li los mas yawm txiv zaj laug, yog li ntawd ces kuv mus lawm nawb.